maya se tātou tapua I whātasi Samoa. Ho oe lava e te pule I le whaamawalunga o le sami. A sou ono pe au. Ho oe lava e lau ai. Amene. Tātou talo. Le anganga pa I ai. A fio maia lo mātou tapua inga o le a whaia nei. Ina ia whaia I le loto a toa ma le wha maoni lawa. Te wiso whaola mātou te ole matatalo atu ai. Amene. O le a tātou vi atu I le vi inga o Sauniga. Tawina fiong pa ia le tua. Mo mai le fengeng tuai. Tusi perfecta Isaia. Lor matau po lima sul matasi. A mata fai tau mai fai mua. Si fa ngata mai fai po ono. A fiong pa ia le tua. Fa longo maia ya te au. O tau o e tau sisi atu i le amia tonu. E ua sa ili ya Yova.
I nā vavaia I le papa na tofitofia mai ai outou. Ma le ngutu o le lua na elia mai ai outou. I outou vavaia apar amo lo outou tamā. Masara o le na whanaua outou. A wā na au wala auina o ia au to otasi. Ma au whamanuia ia te ia. Ma whaato te leina o ia. A wā e whaamawhanawhana ina siona e Iova. E whaamawhanawhana ina ana mea whaatafuna ina o malava. Nā te whaia lona whanua lafu wā e pei o e tena. Ma lona toafa e pei o le whaatoanga a Iova. E maua ai le fia ma le oli. O le whawhetai ma le leo o le pesi. Whaalonga maia, ia te au ro nu ue. O tanga tae, wai mai, a o tautalinga, ia te au. O wā e alu atu le tūla whono, ia te au. O te whatu mauina foi, lau whaamsinonga e whai ma malama o nuu. Wa lata mai le amio tonu mai ia te au. Walu atu lau whaoratanga, o lima foi e whaamasino ina ai nuu, e whaatalitali mai ia te au o nuu tu matawhanga. Lātou te toe whaamomoe foi I loo lima. I nā te pāe ia o tau I le langi, ma vaai I le laro langi I le lo, a wā e mawai atu le langi e pei o le asu, e pala le laro langi e pei o le ofu, e whape nā lava o na oti o e no nofo ai, a o lau whaoratanga e whaavavau lava lea, ma le ami o tonu mai ia te au o le ngausia lava lea. Talo lava lea nganga o le atua, whaapapula ma whaamalama winga moni o nā whionga paia, a ia tū mau ia te revi inga nei se o le whaavavau lava. Sina whi au mo I tātou le nei aso. Wau whirwhiria whai poe ono, e whai mamatua mo I tātou, whapealon toi whai tauina. I nā te pāe ia o tau I le langi, ma vaai le lalo langi I lalo, a wā e mawai atu le langi e pei o le asu, e pala le lalo langi e pei o se ofu, e whape nā lava o na oti e no nofo ai, au lo whaorotanga e whaavavau lava, ma le ami o tonu mai a te au o le ngausia lava lea. Sa mo ai lo atu nu pele. Au tātou uru whale I le nei aso fau. E toi whaamanatu mai e upo le profeta o Isaia. Ia tātou vaai lo loto I tua atu o mea whale lalo langi e letu mau. Ai mau I folfolanga a le atua. Tusi sa tātou whaitauina. Wa wala awina I le atua lona nuu. Ina ia manatua lo nā mea tonu ma lona wha maoni. O winga ia maonga character ia e le mau atu I se taime. Po a foi suinga whaona po nei e tu mau pea. Whai mai le autu e whawavau le amio tonu a le atua. E whawavau le amio tonu a le atua. Ua manino le leile nei mau, o le amio tonu, o le alofa, ma le whaamaoni o le atua, e tu mau pea. E tu salava po le a suinga o soifuanga, o le malo o tamau a inga, ma sausaiete. O lo manino o le tusi faitau. Ua wala au mai le atua I lona nuu. Wa ai papa tofi ai oi. Ma le lua na eleina mai ai oi. O se wala au le nei e toe mana tua ai le whaavai o le whaamaoni o le atua. I le tūlanga o Samoa. E whaamanatu mai ai ai tātou. Ia mana tua o tātou waa whaaleanganga. A inga, nuu, male atu nuu. Ua whaavai uma I le alofa tausi whea ngainga o le atua. O se wala au I taitai, ma le au whaingaruenga e meise a inga.
ina ia whaatūlanga o lātou o langa e tusa ma le poto o le atua. Sa ili i le ami o tonu ma le alofa muti muti vale e whai ma tū maanga tū mau. Ai leo ni fo whaapupu ma le tū mau. O le langi ma le lalo langi e le tū mau. A o le whaorotanga ma le ami o tonu o le atua e whaavavau lava. O se lui le nei. E le ngata i le tupu wae whaale tino ma mea tō tino. Ai sili atu langa ma tū maanga whaale atua. O me ia taitai ai Samoa. I suinga i vāo tangata le siu seo manga vāo Ekalesia nuu ma ainga. Ai meise le soifua whaale anganga. Toi whaafouina whaale anganga. Ia tau lai i nu uma. Ekalesia ma ainga. I le ami o tonu o le atua. E tofo ina lo tātou whaatua tua. Ia venga whare tino ma le mawhau whaona pōnei. Ai le lulu ina lava le ami o tonu o le atua. Wa wala au ina taitai ma tangata anu. Ina ia whaalia le ami o tonu tu mau o le atua. I pūlenga a oa onga ma le olanga whaale nu. Wa lui ina tangata tari tonu taito tas. Ina ia fausia a inga ma a mionga. I aso uma i lunga o le ami o tonu o le atua. Po le afionga pa ia e whaavavau o le atua. A wao whanau i whaamauni le atua. Ta talo ma whaalango ia te ia e mau tonu ai le lumanai. E pe ona whaamanatu e Isaia. E ui lava e pala le lalolangi e peuse ofu. Ai le ngata le ami o tonu o le atua. E mawhai o na uru fale sa moa le neita usanga au le neiva yaso. Ma le mauti noa e whaavai i le atua e le esu ia lava. Ono Yesu. Amen. Tātou tano. Mātou te si iti ae, ma te pae o mātou mata i ate oi. Le papa e whaavavau, e le esu ia lava. Mātou te ofu i lau ami o tonu. Lau whaamasi nonga tonu ma lau whaamaoni. Mātou te whaamamalu ina lau suafa ma vi ia oi. Ona o lau alofa e le ngata. Lele ie. Mātou te whawhetai atu ma lau tausinga o Samoa. Mātou te whawhetai mo mātou a inga Ekalesia Taitai ma le atunu. Mātou te tarisa paia lau taitainga, lau puipuinga, ma lau alofa tu le noa. E ui ina suia le lalolangi, ai tu maupea lau afionga. Whawhetai ona ua e wala auina i mātou, e toe mana tua le whaavae o lau ami tonu. Auina lau nganga ia i mātou i te leo aso. Whapupula ina o mātou mata i lau afionga pa ia. Lau alofa tu noa ua tapena ai le taulanga i lunga o le sātau e ala ia Yesu Keriso. Au wā le whaoratanga ma le ola e whaavavau. I e tu mau ia te ia nei se o lava i le whaavavau. Lele ie, mātou te tau tino atu. Nisi o teimi o mātou whaalango ai i mea e le tu mau. O mātou le amana ia ai le lau ami o tonu ma lau alofa ia i mātou. Wha ngalo i mātou i teimi o le manatu whapito. I le whaalo ia te oi. Ia mātou whai unga ma le ngalo o au folfolanga. Wha mao mātou loto ma toi whaafou o mātou anganga. Ina ia mātou wola i lau ami o tonu. Le te mai. Au mātou urufale le nei tausanga. Mātou te talo mo Samoa. I e wha malusia a inga ma Ekalesia. E tausia ma savavali i laufi na ngalo. I e taitaina o mātou taitai e pule ma le ami o tonu ma le wha mauni. E wha alia ai lau ami o tonu whaavavau. I e puipuia lo mātou atunuu mai le leanga uma. Ma fōa i mai le fide mu le loto ngatasi ma le tupu wae wha leanganga. Fesoso ani ia i mātou taito tasi e wha tua i lau wha oratanga.
e susulu atu lau malama ma ola e tusa ma lau afionga ia vea o mātou o langa ma moli mau e whapea e whaavavau le ami o tonu a le atua o le mātou te talo lea e ala atu le swafa pa ia Yesu ke viso. Amen. E tu mai o mātou lungan manu i oile atua tama le file mu moni lau alo pele Yesu ke viso. I le man maftanga ma lau lava nganga neise o le whaavavau lau. Amen.